Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidiki wal wafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwan akhwat Radio Silaturahim yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa kabar? Kami doakan dimanapun Anda berada senantiasa dalam rahmat dan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Ikhwan akhwat, kami ucapkan selamat datang, dan hari ini ikhwan akhwat alhamdulillah kita kedatangan dua tamu istimewa yang dibawa oleh Ustadz Fauzan. Tamu tidak tanggung-tanggung, tamu dari negeri yang jauh di sana, dari negeri Yaman. Yang pertama kita kedatangan Munsif Al-Attas di depan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Habib. Habib Muhammad Al-Attas. Assalamualaikum Habib. Alhamdulillah fi khair. Alhamdulillah. Kemudian kita juga kedatangan Habib Haidar Al-Attas. Kaifahalukum Habib? Alhamdulillah. Assalamualaikum. Masya Allah, Masya Allah. Mudah-mudahan mereka selalu senantiasa diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ikhwan akhwat, jujur saya sekarang grogi nih Ustaz. Masya Allah. Masya Allah. Mungkin bisa sedikit dikenalkan tentang mereka berdua sama Ustadz Fauzan. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah ada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'du, ikhwan dan akhwat, mustami'in dan mustami'at, musyahidin dan musyahidat Radio TV Silaturahim di mana saja berada, di Jakarta, Jawa Barat, Jabodetabek, Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan, Sumatera, Singapura, Johor, Malaysia, Australia, di mana saja berada yang masih menyimak Radio Silaturahim untuk Islam yang satu. Alhamdulillah di kesempatan kali ini kita kedatangan dua tamu mulia, dua tamu agung ya, Habib Isa ya, Masya Allah. Yaitu yang pertama Munsibul Attas. Apa sih itu Munsib? Munsib itu kalau bahasa kita kepala suku ya. Kepala suku. Kepala kabilah Al-Attas dunia. Tanggung-tanggung loh ini. Dunia loh ini. Ya. Nah, kelasnya dunia. Artinya beliau yang membawahi atau yang mengurus, melayani khususnya para Sadah Al-Attas dari keturunan Sadah Bani Ali Ba'alawi di mana saja berada, atau mungkin bagi ikhwan akhwat mustamin mustamiat musyahidin musyahidat yang memiliki marga Al-Attas, ingin tahu tentang seputar Al-Attas, bisa berjumpa dan diskusi dengan beliau. Nah, beliau ini Munsif Al-Attas punya tugas di negeri Hadramaut, berasal dari kampung, sebuah negeri atau kampung bernama Huraidah di provinsi Hadramaut Yaman. Beliau itu punya tugas agung, tugas mulia. Yang pertama tentunya membawahi para sadah habaib min Al-Attas di mana saja berada. Kemudian menghubungkan mereka yang terpisah, mendekatkan mereka yang saling berjauhan, dan juga bertugas untuk islah dzatil bain. Ya, ada pertikaian antar suku, antar gabail di negeri Hadramaut, atau ada pertikaian. Dan beliau ini punya tugas berat, kenapa? Rumah beliau harus siap dikunjungi, diketuk, untuk orang mengadu masalah, berkonsultasi di seputar kehidupan selama 24 jam. Masya Allah. Jadi ini kayak UGD 24 jam ini, arba isrin sa'ah. Ya, arba isrin sa'ah, bed maftuh. Tapi melayani masalah manusia. Bermacam-macam, sosial, kemanusiaan, agama, ya. Walaupun artinya nggak harus menguasai banyak ilmu pengetahuan. Artinya segala urusan sosial, hubungan sosial kemasyarakatan, beliau harus mampu menguasainya dan mampu memberikan solusi jika terjadi bermacam permasalahan. Itu peran Munsib ya di negeri Huraidah, Hadramaut, Yaman. Nah, ini beliau bernama Al-Habib Al-Munsib Muhammad Ibn Al-Habib Al-Munsib Abdullah Ibn Al-Habib Ali Ibn Al-Habib Salim Ibn Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, yang mana silsilahnya bersambung kepada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Termasuk kita punya founder ya, gurunda kita Ustaz Husain bin Hamid Al-Attas di bawah beliau nih. Ustaz Hamzah Al-Attas di bawah beliau. Walaupun umur beliau masih muda ya. Beliau masih muda karena beliau menjabat mansib ini belum lagi setahun. Setelah ayahnya meninggal dunia, di antara banyak sekian anak keturunan Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, beliau yang terpilih untuk melanjutkan estafet tugas mansabah di negeri Hadramaut khususnya dan belahan dunia umumnya. Masya Allah, kita hasil ini hari ini
kalau kita bahasa orang Hadramaut, lam yakhtur ala bali. Ya, lebaran yang nggak dikira-kira nih datang tamu istimewa. Nah, yang kedua Al Habib Haidar bin Abdullah bin Ahmad Al-Attas. Beliau ini selain dai, kalau bahasa kita dia kondang ya. Dai kondang, beliau juga pengasuh dan pengajar di pesantren yang bernama Ribat Al-Fatah di Huraidah, Yaman. Jadi kalau para pendengar, pemirsa ingin anaknya mondok ke kampung Huraidah, nah ini adalah beliau nih. Beliau seorang juga penyair di bidang fikih, menguasai banyak permasalahan fikih, khususnya mazhab Syafi'i. Kemudian beliau juga seorang khatib dan imam resmi Masjid Al Habib Muhsin bin Husain bin Umar Al-Attas. Orang Indonesia banyak saat di Ribat Fatah. Oh, masya Allah. Rata-rata talmidkum min Indonesia ya, aktsaruhum. Jumhur talaba min Indonesia. Malaysia, Indonesia sama Malaysia. Nah, siapa di antara lulusannya, Ustaz? Di sini? Wah, ada. Kalau mungkin di Kalimantan Samarinda, ada Ustadz Ahmad Zaini. Masya Allah. Namanya mirip dengan Guru Zaini. Ahmad Zaini, pengajian besar. Murid beliau. Masya Allah. Ya, ada Habib Abdullah Lahdi ya, di Madura. Masya Allah, dan antara murid beliau. Ya, beliau ini alhamdulillah datang ke sini. Mudah-mudahan ziarahnya ini terulang, karat pada marat pada marat, insya Allah, agar bisa memberikan kebaikan untuk seluruh bangsa Indonesia. Amin. Dan Habib al-mustami'un wal musyahidun fi hadhil ida'ah ya Habib balag ila fawq 3 million Habib. Ma'nahu ad-da'wah wal mawa'id min gidakum yakni sawfa yastami'un al musyahidin wal musyahidat wal mustami'in wal mustami'at, masyaallah ini insyaallah fi nafar min mawa'idkum allati sawfa ulqitum insyaallah fi hadil jalsa insyaallah taala. Gitu ya, insyaallah taala. Ini mukadimahnya nih ya. Perkenalan. Gimana? Marhaba. Jazakumullah khairan jazaa Ustaz Fauzan. Tadi Ustaz Fauzan mengenalkan ke para habaib sekalian. Masya Allah, hari ini kita kedatangan gonimah lah ya. Gonimah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Kalau bahasa syairnya Huraidah ini kan bughyatuz zair. Kalau ini kita bilang Huraidah bughyatuna. Datang ke sini alhamdulillah. Masya Allah. Az-zair kalau bahasa salaf ini fujiatul khair. Fujiatul khair. Alhamdulillah. Sesuatu yang mendadak tapi luar biasa mendatangkan kebaikan buat kita. Kita mungkin bisa dengerin pesan-pesan nasihat ya. Marhaba. Nanti juga Habib Munsif akan kasih ijazah Ratibul Attas loh. Ini dalam sejarah baru pertama kali loh. Ngasih pendengar radio Rasil, Radio TV dapat ijazah ratib. Masya Allah. Dan zikir-zikir Habib Umar Saibur Ratib. Masya Allah. Wirid dan salawat Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas langsung dari munsifnya, kepala Al-Attas dunia datang kemari. Beruntung nggak kita pagi hari? Masya Allah. Ustaz, sebelum nanti Habib Haidar memberikan mauidhah, mungkin saya perkenalan dulu Ustaz. Apa itu Ratib Al-Attas dan faedah Ratib Al-Attas? Oke, Ratib Al-Attas. Nanti insyaallah nabda minkum Habib al-musyahidun wal mustami'un ini sa'alu ma huwa ratib ya Habib. Al-mafrud ini nahna banasma mawaid Habib Abdullah Haidar bin Abdullah, lakinno al-mustami'un al-mustami'in yani yuridun an ya'rifu ma huwa ratib. ماذا فائدة الراتب؟ تفضل يا حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد قمر الوجود وأشرف الخلق وأشرف مخلوق في هذا الكون اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه. أعزائنا المشاهدين راديو في صلة الرحم راسل، أهلا وسهلا ومرحبا. سعدنا اليوم بهذا اللقاء معاكم إن شاء الله. الحمد لله نحن سعداء وفرحانين بذلك. أما بالنسبة لراتب الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس هو عبارة عن أذكار ووردت أحاديث نبوية في فوائدها كثيرة. ما شاء الله. نعم، وكلها متصلة بسند إلى حبيبنا عمر بن عبد الرحمن العطاس، وهي عبارة عن أوراد وأذكار وردت فيها أحاديث نبوية سبحان الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وهي مثلا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، فيها فوائد عظيمة وفيها من الأذكار وفيها من الأحاديث. طبعا إذا بنتطرق إلى شرح الأذكار اللي في الراتب لا يتسع الوقت لذلك، لا يتسع الوقت لذلك، وإنما فيها مرجع. فالحبيب علي بن حسن العطاس صاحب المشهد ألف كتاب القرطاس، وهي عبارة عن 4 أجزاء، جزئين
هي عبارة عن شرح راتب الإمام الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس بالأدلة والأحاديث النبوية. تفضل الترجمة. Artinya ya, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini terjemahnya harus siap-siap nih. Baik, Al-Habib Al-Munsib Muhammad bin Abdullah Al-Attas menyampaikan tentang apa itu ratib. Ratib itu hakikatnya sebuah kumpulan zikir-zikir nabawi. Itu deh gambarannya. Ya, jadi kalau orang baca ratib, ya baca zikir yang datang dari Nabi. Kalau ada sebutan maksurat itu ya. Nah, ini ratib ini bagian dari maksurat. Ya, cuman kan kalau maksurat itu istilahnya biasa dikembangkan oleh teman-teman kita kalangan ikhwani atau salafi ya. Nah, kalau kalangan habaib kita ini sebutannya sebutan doang, isinya sama, ratib. Ratib itu artinya kan urutan, tertiban ya, yang dikumpulkan oleh Al-Habib Umar dengan dalil-dalil yang berasal dari hadis Nabi. Jadi ratib ini bukan karangan Habib Umar ya, bukan. Jadi zikir-zikir Nabi yang dikumpulkan, yang pendek-pendek, yang dikumpulkan oleh Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas dengan sanad yang muttasil kepada beliau, dari beliau hingga kepada Rasulullah SAW mubarak alaih. Beliau pilih yang kecil, yang ringan-ringan, yang pendek-pendek untuk dibaca oleh kita, para pencinta Rasul, ya, dibaca pagi dan petang. Dan ini adilahnya disusun dengan jelas oleh cucu beliau, Al-Habib Ali bin Hasan bin Abdullah bin Husain bin Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Sahibul Mashhad. Punya kitab 4 jilid bernama Al-Qirtas, Syarah Ratibul Attas 2 jilid. Nah, yang lain tentang bermacam hal seputar Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nah, ini 2 kitab ini alhamdulillah muntasyir, ada PDF-nya, di toko-toko buku juga ada. Teman-teman ingin tahu lengkap keutamaan ratib, di situ ada semua. Nah, itu kumpulan zikir-zikir Nabi yang dikumpulkan oleh Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, disebutlah namanya Ratibul Attas. Terakhir fadilahnya, Ustaz. Kalau kita rutin baca Ratib Al-Attas bareng. Nah, Habib mungkin kaifiyah wa fawaid al-mukhtasarah min Ratibul Attas. Azkar wal ayat. Nah, jadi tadi ratib itu artinya muratab ya. Ratib artinya muratab, disusun, tersusun ya dari ayat Al-Qur'an. Kemudian zikir-zikir Nabi seperti a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim, a'udzubika kalimatillahit tammat min syarri ma khalaq, bismillahilladzi la yadurru, dan seterusnya. Naam. Naam. Min fawaidihi hadha annahu aman min as-sarika wa min al-hara'iq. Masyaallah. Naam, wa annahu yutil al-umr. Di antara fawaidihi, secara ringkas ya, Habib bilang kalau yang rajin baca ratib ini ya, wal waqt Habib sabah wal masa. Naam, waktu sabahan wa masa'an. Pagi dan sore. Sabahan wa masa'an. Rutin ya, dibaca pagi sore. Itu insyaallah Allah kasih berikan jaminan keamanan. Kalau bahasa kita asuransi. Asuransi Tuhan. Ya, dari zikir nabawi, dari ke pencurian, kebakaran, dan ada lagi nih, berkah umur. Panjang umur. Pandemi. Oh, pandemi apalagi nih? Pandemi, kalau mau aman dari pandemi, ya Habib ayam corona, ada kalau nastafid min ratib, gila ratib. Oh, tuh Habib nih. Kalau lagi corona, takut corona kena, baca ratib pagi sore, insyaallah aman. Ya, ini takaful ilahi. Itu jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Dari tenggelam, kalau naik kendaraan lautan atau udara, insyaallah dijaga. Mafayadanat. Dari angin topan dan macam hal, insyaallah. Itu di antara fawaid Ratibul Attas. هذا مختصر. لأن الشرح يطول في ذلك. Kalau dijelasin panjang, nggak cukup sekarang, Bib. Tapi bisa lihat loh, ada Habib Haidar bin Abdullah Attas pernah menyampaikan penjelasan singkat tentang dalil Ratibul Attas itu waktu pengajian di Majelis Ta'lim Ar-Ridwan. Ada bahasa Indonesia. Al-Habib Ahmad bin Saleh Al-Attas, diterjemahin oleh Al-Habib Hanif bin Abdurrahman Al-Attas. Yang menyampaikan Habib Haidar Al-Attas tentang Ratibul Attas di Majelis Habib Ahmad bin Saleh Al-Attas. Nah, lihat videonya. Kalau mau coba lihat di bubur subuh, ada insyaallah. Masya Allah. Ini pandemi ini kan banyak yang bangkrut, banyak yang secara ekonomi terdampak lah. Baik. Mungkin dengan Ratib Al-Attas ada hasiat-hasiat. Ini ayam athar min athar corona hadha Habib iktisad fi qadiyat iktisadiyah. Hal ma yufid qira'at ratib fi hadha al-mawdu' ini tujar dahan masyaallah yani. والحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس هي أذكار نبوية موجودة فجمعها الحبيب عمر وألف هذا الراتب وقال كل السر فيه كل الفوائد إن شاء الله تحصل وتستفيد بالمواظبة والمداومة عليه. Nah, kata beliau إن شاء الله وعلى النية.
Hakikatnya ratib itu kan zikir-zikir Nabi, artinya doa-doa nabawi loh. Zikir-zikir wirid-wirid Nabi yang dikumpulkan oleh Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Wajar kalau beliau mengatakan semua rahasia dari rahasia keindahan, keagungan, keamanan, ketentraman dari Allah Subhanahu wa taala terdapat dalam ratib ini. Tapi dengan catatan ya, rajin bacanya. Pagi sore muadhabah. Nanti Habib nanti akan berikan ijazah kaifiyah cara bacanya insyaallah. Nanti sabar dikit. Terakhir dengerin mau izah. Habis Habib Haidar dulu insyaallah. Dan tentunya dengan terus-menerus ya Zat. Iya, muadhabah. Artinya muadhabah itu continue. Ya. Ibarat kita ikhwan akhwat kalau fitness saja atau olahraga kita nggak bakal bisa ngerasain manfaatnya kalau dibaca atau dilatih sekali-sekali. Iya dong, sekali olahraga seminggu libur ya. Bisa kelihatan dong. Nggak bisa. Oke. Nah, gitu juga dengan doa ya, dengan wirid. Kita baru bisa merasakan manfaatnya kalau kita laksanakan setiap hari. Atau kayak pisau lah, sering diasah terus. Benar. Jadi tajam ya. Benar. Baik. Makanya kita harus mempertajam ruh kita, mempertajam diri kita dengan melazimkan diri kita minimal dengan wirid ratib alat. Masya Allah. Jazakumullah khairan jaza. Dan afdalul wirid tentu Al-Quran. Afdalul dzikri, afdalul wirid huwal Quran. Masya Allah. Jazakumullah khairan jaza. Kemudian ikhwan akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan juga mendengarkan mau'idhah hasanah dari Habib Haidar, pemimpin pondok pesantren Ribat Al-Fatah di Huredo, salah satu ulama yang besar juga, ulama yang cukup dituakan lah, dihormati di daerah Huredo atau daerah selatan dari Yaman, Hadramaut. Masyaallah, jazakumullah khairan jaza. Mungkin kita dengar kalimat atau kalimatain insyaallah. Mukhtasaratain. Untuk Habib Haidar. Naam. تفضل حبيبي حيدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا ونصلي ونسلم على من بعثه الله وأرسله للناس بشيرا ونذيرا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. في البداية نحيي الشعب الأندونيسي ونحيي مستمعين الكرام ومشاهدين الكرام فيما يسمعنا هذه اللحظة وهذه الساعة في إذاعة راديو تي في صلة الرحم والأخوة في الله سبحانه وتعالى. نحييهم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ومن الشيء العجيب جلوسنا ومع هذه الإذاعة وزيارة هذا الصرح العلمي وهذه الإذاعة ليصل كلمة الدعاء إلى الله سبحانه وتعالى ونستفيد ونفيد. نحن أيضا نستفيد الحمد لله. ونحن وإياكم أن نهنئكم بقرب شهر رمضان، هذا شهر شعبان مقدمة إن شاء الله، ونسأله في البداية أن يبارك لنا في شعبان ويبلغنا وإياكم إن شاء الله رمضان ويعيننا فيه على الصيام والقيام. ورمضان هو شهر القرآن، نستعد فيه من الآن. هذا الكتاب الذي يقول الله تبارك وتعالى فيه كتاب أنزلناه مبارك كتاب أنزلناه مبارك فيه. الله سبحانه وتعالى خص هذا الكتاب بالبركة في كل لفظ يذكر القرآن مبارك فيه، فنسأل الله أن يشملنا بالبركة ظاهرا وباطنا. آمين. Masya Allah, Al-Habib Haidar bin Abdul Attas menyampaikan di pembukaannya sebuah ucapan penghormatan, salam kangen, salam sayang untuk seluruh pendengar Radio Silaturahim dan Rasul TV di mana saja berada. Ya, beliau bergembira bisa berjumpa di kesempatan kali ini, ya, apalagi di pertemuan yang semoga memberikan kebaikan untuk sesama dan termasuk kata beliau sebuah kegembiraan. Ya, beliau sampaikan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk semua pendengar dan pemirsa TV Silasil atau Radio Silaturahim ini di mana saja berada, dan merupakan sebuah kebahagiaan di antara keajaiban kauniyah ini bahwa duduknya beliau melalui media radio dan TV ini dapat memberikan dan mengambil dan memberikan kebaikan untuk semuanya, memberi kebaikan buat orang lain, ifadah dan istifadah. Beliau mendapatkan kebaikan melalui media TV dan radio ini. Dan beliau menyampaikan juga ucapan selamat, ya, bergembiralah kita semua karena sudah sebentar lagi dekat dengan bulan Ramadan. Ya, kita sudah berada di awal bulan Sya'ban. Beliau mengucapkan mudah-mudahan kita semua dapat
diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Sya'ban, dan Allah sampaikan kita hingga masuk bulan Ramadan. Karena bulan Ramadan adalah bulan Al-Qur'an, dan bersiaplah dengan mempererat silaturahim, hubungan dengan Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an merupakan sebuah kitab yang Allah beritahukan namanya saja mubarak. Setiap huruf, setiap kata, setiap kalimat berisikan keberkahan. Sebagian Allah firmankan dalam Al-Quran surah Shad, kitabun anzalnahu ilaika mubarakan liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Maka beruntunglah orang-orang yang senantiasa hidup bersama Al-Quran, setiap hurufnya akan menjadi keberkahan dalam hidupnya. وهذا الكتاب العزيز كلام الله عز وجل. قد كان بعض السلف يقول ينبغي لحامل القرآن أن يعرف ببكائه إذا الناس يضحكون، وبقيامه إذا الناس ينامون، وبصيامه إذا الناس يأكلون. وقال الإمام أحمد بن حسن العطاس المتوفي سنة 1334 أن أول مصيبة حصلت في الناس هو العزوف عن حفظ كتاب الله عز وجل، الذي يقول الله فيه لا يمسه إلا المطهرون ولا يطلع على أسرار إلا المطهرون. والإمام علي كذلك يقول لو ضاع علي عقال بعير لوجدته في القرآن. فالمصيبة هي العزوف عن هذا القرآن والتدبر. كتاب أنزلناه إليك ليتدبروا آياته. ويقول الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم إلى ذكر الله. فالحمد لله مقبل علينا الشهر، ف29 يعني يوم أو 30 يوم مقبلة علينا شهر القرآن. الإمام الشافعي كان ختمه في الليل وختمه في النهار مع التدبر. الله يوفقنا وإياكم. Amin. Beliau mengatakan bahwa Al-Quran ini sebuah kumpulan dari kalam, dari sabda, dari firman, dari panduan Allah Jalla Jalaluh Al-Aziz Al-Hakim. Dan beliau mengatakan bahwasanya Al-Quran ini sebagaimana dikatakan oleh para salafun saleh, kita setiap orang yang beriman harus tahu haknya Al-Quran. Di saat orang tertidur dari Al-Quran, maka kita wajib bangun. Ketika orang lalai, kita wajib ingat. Ketika orang tidak mengindahkan, maka kita harus mengikuti panduan Al-Quran. Bahkan Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, kakek beliau dari sisi ibu dan kakeknya Munsib dari sisi ayah, beliau mengatakan kemunduran kita para keluarga umat Islam ini umumnya dan para Ahlul Bait pada khususnya karena menjauhnya kita dari Al-Quran. Ini gara-gara nih mundur, makanya nih sekarang kondisi umat Islam ini mundur nggak seperti dulu karena orang menjauh dari Al-Quran. Jangankan kata beliau Ahmad bin Hasan, Al-Imam Ali bin Abi Thalib mengatakan sekiranya, ini saking syumuliyahnya, komprehensifnya Al-Quran, sekiranya tali pengikat untaku hilang, la wajadtu fil Quran, aku akan jumpai dalam Al-Quran. Oleh karenanya pesan beliau, kita seharusnya orang beriman ini sikap dari bukti mengimani Al-Quran adalah mau mentadaburkan Al-Quran. Kata beliau tadi, Habib Ahmad Hasan bilang orang hanya baca tapi tidak mau menelaah isinya, tidak menyelami kandungannya. Bagaimana bisa mengambil keberkahan dari Al-Quran? Karena Allah perintahkan keberkahan Al-Quran itu didapatkan dengan mentadaburkan. Karena Al-Quran adalah ahsanul hadis. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah telah menurunkan sebaik-baik pembicaraan, sebaik-baik panduan, sebaik-baik tuntunan yang mana bulu kita akan merinding. Ya, yang asalnya kaku menjadi lentur. Tsumma talinu juluduhum ila dzikrillah. Hati kita akan lembut, tubuh kita akan lentur untuk senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kana rajulun akhbarani huwa binafsihi قال في يوم من أيام رمضان كنت أقرأ القرآن من بعد الفجر متواصل، يقطعني عنه الدخول الحمام مثلا أو الصلوات وأرجع أقرأ. قال إلى أن وصلت يعني يوم 24 ساعة إذا قام يقرأ. وصلت قال استابت حالة من الخشوع وإذ بعيني تهملان من البكاء والدموع. ما أدري، قال أردت أن أقرأ ما استطيع. فأنا لما قال لي بهذه الحالة التي أصابته سألت بعض العلماء، هو شيخنا الحبيب كاظم السقاف وغيره، قال أن هذا القرآن يعني كما قال الله سبحانه وتعالى لو أنزلنا هذا القرآن على جبل معروف لرأيته خاشعا متصدعا من خشية، فكيف هذا قلب المؤمن؟ ولذلك أيضا سؤال يطرح نفسه، بعض الناس عندما يسمع مع الأذان المكاوي مثلا أو قصيدة من قصائد السلف يتأثر أو لحن جميل أو فبعضهم ويقرأ القرآن ولا يتأثر. كيف هذا؟
هذا أيضا مشكلة إشكال. سألنا عن بعض شيوخنا كيف هذا أن الإنسان يتأثر بالصوت الحسن والجميل وعندما يقرأ القرآن لا يتأثر. فقال نفس قصة هذا الرجل شيخنا أنه القرآن هذا كلام الله عز وجل يريد تهيؤ. أما كلام مخلوق لمخلوق أنت تتأثر بقصيدة مخلوق هذا لأنك بشر وتأتي القصيدة من بشر ممكن لكن هذا كلام الله عز وجل لا يتأتى ذلك إلا إذا غصت معاني القرآن وحفظت حدوده. فمن جعل القرآن أمامه قاده إلى الجنة ومن جعل القرآن وراء ظهره قاده إلى النار. Masya Allah. Beliau tadi mengisahkan diantaranya tentang Al-Imam Syafi'i. Al-Imam Syafi'i ini kalau bulan Ramadan membaca Al-Quran dengan penuh tadabbur, ya. Ini hatam dalam satu bulan ini berapa? 60 kali ya. Pagi sekali, malam sekali. Tapi itu bacanya bukan buru-buru ya, baca dengan penuh pemahaman, penghayatan. Nah, beliau mengatakan ada sebuah kisah nyata yang beliau pernah lihat dari seseorang yang kalau masuk bulan Ramadan dari mulai bangun sampai tidur kembali malam selalu baca Al-Quran tiada henti, terus menyambung, bersambung terus, paling hanya di jedah untuk sekedar ke kamar mandi, kemudian sholat, setelah itu kembali baca Al-Quran. Nah, ini tidak henti. Lalu pada satu saat dia baca Al-Quran tidak bisa lagi. Yang ada hanya menangis. Datang rasa khusyuk, menangis, mau baca berat. Lalu beliau menanya pada seorang gurunya, diantaranya Al-Habib Kadhim As-Sagaf, kok bisa ya orang seperti ini ya? Kenapa begitu? Kata beliau, ya karena memang Al-Quran ini sebagaimana Allah firmankan dalam kitab sucinya, Quran surat Al-Hasyr, "Lau anzalna hadzal Qur'an 'ala jabal." Sekiranya kami turunkan Al-Quran ke atas gunung nih, gunung batu, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Ketika seorang membaca Al-Quran dengan penuh penghayatan, pendalaman, merenungi makna-makna setiap kata-katanya, akan sampai pada posisi itu. Gunung batu saja, ketika sekiranya Allah turunkan di atas gunung batu, kau akan lihat wahai Rasulku, ini gunung hancur. Kenapa? Saking takutnya gemetar dan ada rasa takut sekaligus kerinduan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ini kalamur Rabbil alamin. Nah, beliau bertanya juga pada salah seorang gurunya, lalu bagaimana ketika ada seseorang membaca atau mendengar qasaid berefek, membekas, nangis. Ada orang baca qasidah dengan suara yang indah, nangis. Baca maulid dengan suara yang merdu, nangis. Kenapa kok enggak begitu ketika baca Al-Qur'an? Enggak bisa nangis, kenapa? Nah, seorang guru beliau memberikan sebuah jawaban, unik juga jawabannya. Apa itu? Ya jelas dong, kalau qasidah ini kan kalamul bashar. Yang mendengarkan juga bashar. Jadi langsung ada manusia ya. Jadi langsung ada frekuensi yang nyambung. Namun kalau Al-Qur'an karena berisikan kalamullah, perlu persiapan yang ini tahayyu, persiapan yang mendalam. Dengan apa? Membacanya penuh penghayatan, menyelami indahnya keindahan Al-Quran, barulah sampai pada posisi itu. Maka beruntunglah seseorang yang mampu membaca Al-Quran dengan seperti itu. Artinya perlu latihan untuk bisa sampai tingkatan. Ada pembiasaan dan dibaca dengan penuh penghayatan. Apalagi Allah katakan la yamassuhu illal mutahharun. Jadi ini dibersihin dulu nih. Kalau membaca Al-Quran tuh siapin hati bersih mantap supaya kita bisa menikmati indahnya dialog Tuhan kepada kita. Kan baca Al-Quran itu kan artinya Allah mengkhitabkan kepada kita, artinya berdialog kepada kita. Nah, kita mempersiapkan diri ketika berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala agar dapat merasakan keindahannya. Dan dengan adab juga baru bisa. Nah, dengan adab tadi itu. Wasiyati li nafsi wa lil mustami'in wal musyahidin al-kiram an la naghfal an hadha al-Quran. La bud la yamur alayk yawm 24 ساعة illa wa taqra fi kitabillah. أقل شيء جزء أو نصف جزء والأكمل جزء. الذي لا يقرأ في اليوم نصف جزء لا يطلع عليه وسترى البركة إذا واظبت على هذا أقل شيء. أما في رمضان فنريد ختمات كثيرة إن شاء الله مثل ما شافي وغيره. لكن في غير أيام رمضان لا يمر على الشخص وصية لنفسي ومحبة لكم ألا نغفل عن هذا القرآن يوميا ولو جزء. بترتيب الأوقات تظهر البركات. أنا لو قلت لكم الآن تقرون 3 أجزاء في اليوم ربما البعض يقول صعب، لكن إذا رتبت ممكن تقرأ 3 أجزاء. ثلث ساعة بعد الفجر تقرأ فيها جزء، ثلث ساعة بعد الظهر تقرأ فيها جزء، ثلث ساعة بين المغرب والعشاء تقرأ فيها الجزء، فتكون تختم القرآن في 10 أيام. شوف لما رتبت وقتك لا نريد 3 أجزاء، نريد جزء واحد نتفق أنه يفتح لنا الباب في العلم وغير العلم. Masya Allah. Nah, pesan beliau, wasiat beliau nih buat diri beliau sendiri,
Dan buat kita pendengar dan pemirsa radio TV Silaturahim, apa? Jangan sampai lengah, lalai dalam satu hari kok nggak sempat baca Al-Quran. Awas, hati-hati kata beliau. Ini pesan buat pendengar dan buat beliau juga khususnya ya, dan pemirsa. Paling tidak sehari 1 juz baca, 1 juz. Dengan penghayatan, dengan perenungan, ya. Paling dikit-dikit setengah juz sehari, semalam. Paling dikit itu dah. Tapi sebetulnya kalau waktunya di manage dengan baik, sebagaimana ungkapan orang Arab, bitartibil awqat tadharul barakat. Dengan mengatur waktu, keberkahan akan tampak. Bisa loh sehari 3 juz itu bisa. Misalnya ba'da subuh ambil waktu 1 juz. Ba'da zuhur 1 juz. Nanti antara maghrib dan isya 1 juz. Ya, dibaca dengan penuh penghayatan dalam 10 hari hatam. Ya kan? Asalkan mau. Makanya pesan beliau paling minim setengah atau 1 juz. Nanti akan tampak keberkahannya. Itu ya. Syukur-syukur bulan Ramadan nanti bisa sekian khatam ya. Yang terpenting baca dengan penuh penghayatan sebagaimana tadi dikisahkan tentang Al-Imam Asy-Syafi'i Muhammad bin Idris radhiyallahu anhu. Masyaallah. Gitu. فنريد أن نقرأ القرآن مع التدبر مع الأدب مع السواك تظهر البركة. لابد آداب تلاوة القرآن، ومع ذلك نستفيد الخير الكثير ومقبل علينا شهر القرآن، لأن هذا القرآن سيأتي وقت يفتح أول ما يرفع ينظر الناس في المصاحف آخر الزمان فلا يجد فيها شيء، الأوراق تكون بيضاء، فيبقى وقت في الصدور سنوات، ثم يأتي يوم من الأيام حتى في الصدور فيصبح الناس لا قرآن لا في المصاحف ولا في الصدور. أول يرفع من المصاحف ثم يرفع من الصدور، الله يحفظ، هذا آخر الزمان. فهذا القرآن عندما تقرأ تحمل المصحف تخيل تصور أن الله يخاطبك. إذا أردت أن تكلم الله فادخل في الصلاة، وإذا أردت أن يكلمك الله فاقرأ القرآن. عندما تقرأ القرآن الله يكلمك، يا أيها الذين آمنوا أنت مؤمن، يا أيها الناس أنت من الناس. هكذا تتخيل عظمة أنك يا رب أنا اقرأ كلامك الذي تعبدتني به بكل حرف حسنة. الله يوفق وإياكم إن شاء الله. Amin ya Karim. Dan beliau mengingatkan kembali ya pentingnya tadi membaca Al-Quran dengan penuh penghayatan, tadabbur, al-ma'ani ya, dipahami setiap kata dan maksudnya. Kenapa? Dari situ akan muncul keberkahan. Maaf. Bahkan ilmu pengetahuan Allah tuangkan semua dalam kitab sucinya. Maka jangan pernah berpisah dari Al-Quran. Nah, terlebih lagi beliau mengatakan, ingat ya, ketika seorang membaca Al-Quran, itu hakikatnya ia sedang diajak dialog dengan Allah. Kalau ingin berbicara kepada Allah, curhat kepada Allah, mengadu pada Allah, bangun, sholatlah engkau. Tapi kalau ingin engkau mendapatkan diajak bicara, dialog dan diajarkan, dibimbing oleh Allah, maka bacalah Al-Quran. Karena ketika Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, kamu dari bagian dari orang beriman. Ya ayyuhan nas, karena kamu bagian dari manusia. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita taufik dapat mampu membaca, menghayati dan mengamalkan panduan Al-Quran. Amin Allahumma amin. Itu pesan beliau buat kita semua. Allah yuwaffiqna wa iyyakum insyaallah li tilawat hadzal kalam min Rabbana Subhanahu wa ta'ala. ونسأله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في القرآن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان هذا القرآن في إهاب لما مسته النار. الأرض تتأدب معك يا حافظ القرآن، تتأدب معك الأرض، ما تأكل أجساد الذين يحفظون القرآن، لأن هذا كلام الله. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول أفضل عبادة أمتي تلاوة القرآن ولو بغير فهم. أهم من أنك تقرأ. Dan tadi ada yang terlupa dari beliau, awas nanti akhir zaman ini Allah akan angkat ini tulisan dari mushaf. Nanti orang buka mushaf kosong. Nanti berikutnya akan dihilangkan dari hati. Hati-hati. Mumpung masih ada kesempatan, mushaf masih tampak di gadget kita juga masih kelihatan, bacalah Al-Quran. Belum lagi beliau katakan pesan baca Al-Quran dengan penuh adab. Jangan lupa sikat gigi dulu, bersiwak ya, bersihkan mulut, hati kita ketika membaca Al-Quran. Dan lagi tadi beliau menyampaikan pesan tentang keutamaan orang yang dekat dengan Al-Quran, sampai-sampai bumi pun gak berani makan atau merusak tubuhnya orang yang menjaga diri dengan Al-Quran. Itu. Jadi sampai ihab ya, diletakkan di tanah aja gak bakal kena tuh. Binatang tanah gak berani nyentuh. Itu Allah menjaga orang yang dekat dengan Al-Quran. Nah, tapi lagi dari kata beliau sebagai penutup,
pesan Nabi sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi wa ashabihi, afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Sebaik-baik ibadah umatku, kata Rasulullah, adalah membaca, menghayati dan mengamalkan Al-Quran. Masya Allah. وبعد كل تلاوة لك أقول اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور بصري ويذهب همي. اللهم نسألك بحرمة القرآن العظيم والنبي الكريم أن لا تعسر علينا أمرا ولا تهتك لنا سترا ولا تغير ما بنا وإن غيرنا ما بنا. بعد كل تلاوة حاول تدعو بعد قراءتك للقرآن فإن الدعاء مستجاب. كذلك الأبيات يمكن يحفظها الشيخ فوزان، كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قولي وفعلي ونيتي، به أشتفي من كل داء ونوره دواء لقلبي عند جهلي وحيرتي، فيا رب متعني بسر حروفه وسهل علي حفظه ونور به قلبي وقبري وسهل علي حفظه، ثم درسه بجاه النبي والآل ثم الصحابة، وهبني به نورا وعلما وحكمة ونور به يا ربي في القبر وحشتي. تدعو بهذا الدعاء وتدعو بهذا اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي، ربيع مثل الأشجار والأنوار، ربيع القلب، وهكذا يستجاب الدعاء بعد كل تلاوة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن يتلو كتاب الله ويحفظ ألفاظه وحدود القرآن وأوامر القرآن وزواجر القرآن. اللهم اجعل هذا القرآن نورا في حياتنا، ونورا في قبورنا، ونورا في كل ما نتوجه إليه، بحرمة هذا القرآن الكريم والنبي العظيم، أن لا يعسر علينا وعليكم أمرا ولا يهتك لنا ولكم سترا، ويبارك في إذاعة راديو تي في صلة الرحم، ويحفظ القائمين عليها، منهم الحبيب حسين بن حامد بن هود العطاس، هذا الإمام المربي الحبيب العظيم هذا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب له عمرا مديدا يا رب، وأن يبارك في العاملين. هناك جندي مجهول، هؤلاء الذي يصورون والذي يأتوا بالماء والذي يقدمون الخدمات، هؤلاء يدخلون في هذا الأجر. وخاصة الوقت هذا آخر الزمان وقت الإعلام، لابد لأهل الإسلام تكون له دور، فهؤلاء كلهم مأجورون ومشكورون. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم، وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Masya Allah, pesan beliau terakhir cukup panjang juga. Intinya, nanti kalau mau lengkap ulang itu lagi di Rasil TV ya. Ada doa-doa yang panjang, tapi sering kita baca juga ya, khususnya di majlis kubur subuh ya. Doa yang bunyinya Allahumma ajil Qur'anal azim rabi'a qulubina nura sudurina wa basairina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina dan seterusnya. Dan Allahumma nas'aluka bi hurmati hadzal Qur'anil karim Allah tu'assir lana amra wa la tahdik lana sitra wa la tughayyir ma bina wa in ghayyarna ma bi anfusina. Artinya ya Allah, dengan kemuliaan Al-Quran Al-Karim ini, janganlah engkau berikan kesulitan segala urusanku, dan jangan engkau buka aib dan penutup diriku, dan janganlah engkau rusakkan diriku sekalipun aku merusak diriku sendiri dengan kemuliaan Al-Quran Al-Karim. Intinya pesan beliau, jangan lupa berdoa setiap setelah mentilawahkan Al-Quran, karena min mawatinul ijabah adalah doa setelah baca Al-Quran. Intinya itu. Doa panjangnya ntar lihat di apa namanya. Insyaallah. Ya kan? Terakhir pertanyaan Ustaz. Kan kalau beliau orang Arab kan enak Ustaz bisa memahami Quran. Kita orang Indonesia apakah bisa beristifadah hanya dengan mentilawahi? Ya belajarlah itu dia. Insyaallah. Barangkali dibiasakan dulu gitu. Ya, betul. بالنسبة للمسلمين حبيب المسلمين هذا ما يعرف اللغة العربية كيف يقرأ القرآن بدون الفهم؟ الإمام أحمد روى أنه قال بغير فهم أو بغير فهم. Artinya kata beliau ada jawaban dari Imam Ahmad bin Hanbal. Ada yang bertanya, gimana orang yang nggak paham bahasa Al-Quran membaca Al-Quran, dapat nggak pahala dan keutamaannya? Dapat walaupun belum paham, yang penting belajar itu aja. Alhamdulillah dari jawabannya ya. Sambil belajar baca terus insyaallah taala. Mudah-mudahan Allah berikan taufik, dan beliau doakan loh ini Radio Silaturahim mudah-mudahan menjadi radio yang bermanfaat. Zamannya media seperti ini penting, maka harus ada Radio Silaturahim ini. Dan beliau doakan juga para pejuang-pejuang dakwah Rasil nih, yang bawain air, yang di kamera, yang di belakang layar, ya semuanya dapat keberkahan. Yang ownernya ataupun foundernya, khususnya beliau katakan Al Habib Al Murabbi, guru kita pembimbing hati kita, ya guru spiritual kita Al Habib Al Ustadz Husain bin Hamid bin Hud Al Atas, dan orang
orang-orang yang ikut menjadi relawan, membantu bekerja memperjuangkan Islam melalui media radio dan TV Silaturahim ini. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan dan keberkahan. Amin Allahumma amin. Jazakumullah ahsanal jazaa Habib ala ziaratikum fi hadhi idaatina radio Silaturahim lil wahdatil ummah al-islamiyah. Wa naqulu jazakumullah ahsanal jazaa. Jazakumullah khair kadzalika antum Habib Husain. Alhamdulillah. Daimin ala hadzal sarh. Amin. Mungkin terakhir Ustaz, ijazah ratib. Oleh-oleh nih dari munsib kita. Kita minta oleh-oleh ijazah ratib untuk dibaca, tata caranya apa aja, bagaimana, tolong berikan hadiah buat kita. Ini hadiah kalau bahasa orang tadi kesidahnya Bughyatul Zair. Hadiah dari Hadramut ini. Ayo fadhil Habib, bismillah. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أجزناكم كما أجزنا والدي وشيوخنا في قراءة راتب الإمام الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، ورد صباحا ومساء ولكل أمر مهم ولو 3 مرات، وفي أذكار وأدعية وصلوات الإمام الحبيب أحمد بن حسن العطاس، وفي وسيلة العباد، وفي المسلك القريب. أجزناكم لكم ولأولادكم ولمن تحبوا أن تجيزوا في ذلك. Qabilnal ijazah. Waduh, ini mustami'in, mustami'at, ikhwan, akhwat, musyahidin, musyahidat di mana aja berada yang mendengarkan kajian kita atau perjumpaan kita, tamu kita ini, beliau memberikan ijazah untuk membaca Ratibul Atas dan juga zikir tauhid ya. Ba'da Ratibul Atas zikir tauhid ya, yaitu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah 3 kali, la ilaha illallah 5 kali, Allah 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 24 kali, dan yang ke-25 disambung Allahu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah 3 kali, juga zikir dan selawat Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Nanti kalau perlu buku kumpulan zikirnya bisa hubungin Said Ihsan, nanti kita akan berikan PDF-nya. Kemudian juga kitab Wasilatul Ibad dari Habib Abdullah bin Al-Haddad, juga kitab Al-Maslakul Gharib dari Habib Tahir bin Husain bin Tahir yang beliau dapatkan dari ayah beliau Munsib Al-Habib Abdullah bin Ali almarhum, dari guru-gurunya, orang tuanya, sampai bersambung kepada sanad Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas, bersambung kepada Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, bersambung kepada Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, bersambung kepada Habib Tahir bin Husain bin Tahir. Ya, semua diijazahkan buat kita dan buat siapa saja yang kita mau kasih ijazah untuk dibaca. Ratibnya pagi dan petang sekali. Begitupun zikir tauhidnya. Kemudian kalau ada urusan penting diulang-ulang, diperbanyak minimal 3 kali. Ya, jangan sampai lupa dalam sehari. Insyaallah bermanfaat, membawa keberkahan. Amin Allahumma amin. Jazakumullah ahsanal jazaa. Habibana nurid minkum tartibul Fatihah. Miskul khitam li hadzal liqa. Akhwat bilang qabilna ijazah dulu tadi. Oh iya. Akhwat semua bilang ya, qabilna ijazah. Masyaallah. Terakhir Habib barangkali mentartibkan Fatihah kepada kita, masyaallah. Fadhil Habib. الفاتحة بالقبول والإقبال آمين. كل حال. آمين. وبلوغ الآمال. وأن الله ينفع بهذا الإذاعة والتيفي. إن شاء الله صلة الرحم. آمين. ويصل صيتها إلى كل العالم. آمين. ويحصل النفع والانتفاع بها إن شاء الله. وأن الله يبارك لنا في شعبان ويبلغنا رمضان. آمين. وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين الفائزين برضا رب العالمين. آمين. الله يتكرم علينا بما تكرم على عباد الله الصالحين. وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة ويجعلنا متعلقين بالقرآن العظيم. آمين. آمين. جعلنا متعلقين ومن قراء القرآن العظيم لأنه كلام الله سبحانه وتعالى. وطول العمر في طاعة الله. ويبارك الله في القائمين. آمين. وفي الحبيب حسين والقائمين في هذه الإذاعة والتلفزيون وكل العمال والمساعدين. الله يبارك لهم ويمدهم بطول العمر في خير ولطف وعافية وصحة وعافية. ويحصل لنا القبول ولكم ويعطي كل منا ومنكم ما طلبه وما أمله. وأن الله يرزقنا العلم والعمل والانتفاع وطول العمر والرزق والسعادة والسهالة والجمال والرضا والقبول وغفران الذنوب ستره وحسن الخاتمة عند الموت وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. اللهم بحق الفاتحة سرها اقبل دعانا ولا تخيب رجانا وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال وعافنا من أحوال أهل الضلال وفعل الجهال. يا ساتر الحال لا تكشفه
يا الله سترك الذي لا ينكشف في الدنيا والآخرة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Taqabbalallah minna wa minkum. Taqabbal. Ya karim, jazakumullah khairan jazak. جزاكم الله خير. الحمد لله الله يحفظكم ويسركم إن شاء الله. ويحصل النفع والانتفاع. جزاكم الله خير إن شاء الله. حياكم الله. شكرا جزيلا. الله آمين إن شاء الله. شكرا جزيلا. Terima kasih. Mari sama-sama ikhwan akhwat kita tutup dengan baca kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih ikhwan akhwat sudah menyimak, semoga bermanfaat buat ikhwan akhwat sekalian. Saya Isa Alkaf, ada Kang Atep dan juga Anis Mualim di meja operator, mohon undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.